Whaftai Samoa, le ono sa i le malolonga. Ia ele langona, le a tātou whai me whasolo, le whesiri lona lua. Wha au tū i aile nei whatatanoanga. O le whesiri lona lua la, o la le tā ua. O perfeta, ma lātou perfetanga. Whatatau i le tā whianga. Perfeta ma lātou perfetanga, e whatatau i le tā whianga. Ia, ma le whi au tau mol mai. Ia lau sunga, mal tafa pete, whia amata mea i le. E le amata upu. Ia, whaftai atu i lau sunga i le. Whonga pokalame mo le avanoa. O le tūlanga lawa ia e le whesiringia lawa le te le o le. So ta inga ma le tā ua o ngā ruenga whaperfeta ma le neim tā upo le tā whianga e me se lawa i le ata le tā whianga pio on tātou whaitau i tustu singa o le whenga inga tuwai. Ia e peo na tā ua i ni whina ngalo i le taimi o sola. I le te leo le whisota inga o le tā whianga ma le whenga inga. Ma le tā ua o le whenga inga o le tausi whenga inga o le nuu lea i le whenga inga na whaia ma le atua. E peila o le vala le nā le tau avatu se mtalanga. E tā ua ila le ngā ruenga wha perfeta e peo na tā ua. Awa e a tātou tau ave pea le whawinga ina ma lau tele o le tā whianga peo na tā ua i. O se whainga sa o a i eima toi tau whaatonu o le nuu i lo lātou le o lau sta ima le tausi whenga inga. Io e nā voi la e te le tā ua o la unga ma wha perfetanga perfeta peo na iai. Ia peo na o se vainga au te tele a ia po se au aviu ala tau ia mo ngā ruenga perfeta. A me se lava perfeta o lau tono le tuspa ia. Ia o le tele lava perfeta sa whaia lātou ngā ruenga ma sa ngā rurue lava. I luma mai o le tāwhianga, o le ialu le tāwhianga. E lana tā ua foile, wae o le tāwhianga wa risi lea pia na tā ua se historical event a vo i le soifuanga le nuku. Ia ma o lea la e tātou te wai. E fua foile la unga perfeta i le taimi sa whaina luenga ma me o lo tutupu ai. E se la le la unga i la tau e sa i luma mai o le tāwhianga. E se foile me wanga i le la unga perfeta o la e sa ngā ruru e titono o le tāwhianga. Ia e se foi la man fa mawhai lātou o e sa ngā ruru e na ua mai le tāwhianga. Ia lo tō tele lava sa i luma mai o le tāwhianga. E o lo iai le tele au perfeta peo na iai e le ngā tau perfeta tele au i perfeta light. Ia pe o le lātou lea wha mamafa ma le launga o le avela o le apopo inga mana rapta inga i le no. Ina ia le liu ma fo i le atua. Ina ia tu e sea le olang sala ma awa e peo na tāua. Ia o lewa peo fotu wai mai. Ia o le unga leo lātou pe a tū mau le winga leo le tau si whenga. E wana ave e sea malo lātou tofi. E la e tau whapena la le anga i o le la unga i lātou o e sa ngā ruru e luma mai. Ina ia tau mawhaina ia toi whafo i le nuu i le ola whapaia ina fo i le tau si o whenga inga. Ina ia alofia le ave e sea mai lo lātou tofi. O lewa pi u fōringa mai ua wavala mai ata o se tūlanga wapena. Ia peitai ane ia e leo sta i lawa le nuu ia mai na i ulawa pia na tātou lo. Na i ulawa i na whātāwhea. O mai la i le tāwheanga. Ia o le taimi fua i ua sili o na mō mia e. E le nuu ia le leo wha perfeta ma le soani a perfeta. Ia ua vai a le leo wha perfeta i tono le tāwheanga. O le taimi fua i lea. Ia wana o eskeru lava sa whairana ngā ruenga i tono o le tāwhianga. Ia se wā ngā whoila ma perfeto Jeremia. Ia e sele mea la e sa ia Jeremia ma tau mawhai meila na ngā ruenga. Ia alfa mawha whoila o i whoila e teimi lai lo le tāwhianga. Le whoila ua amata na la unga i le wha moe moe peo na tā ua e tātou lau le taimi ua sola. I le tā ua o le tāwhianga. Ai eile ele meni na le tāwhianga. Wana ave o ai le wha moe e toi wha i ai le atua i se taimi ia i lo lātou tofi pe a wha pea e toi i le tausi o le whengainga le nei. Ia a ngā ia tu loi nei perfeta o e sa wa le lavana toi i le tāwhianga ma wha i le tāwhianga ia le la iei nei perfeta mudi ha kaisa ka dia ma malaki. Ia wa sui i la le lātou lau
le wala tu toe la unga ina le toi whata o ina a tidi o le tausi whenga inga ia ele ngata lai le alawa amata ona whenga ia le la unga lea nei perfeta ia ma le whata pia pe ina la leo o tangata pe ona ta ua Wai ole me monia ia le to tele nisi na to fo i lo la to tofi pe ona ta ua ia le to tele lavo o e sa fata fe ia ua no fo lava ma wa lava i me ua sa va pe na ona fata pe ai ia to no se tasi una vala e ono vai fo i tau tala i fo i le winga fo i ole mo le tofi ma sisi fa winga ina mo le anga i ruma e pe fa pe na se langona e tu sai o le ta ua ngā luenga fa perfecta ma le mata upo le ta whianga ia mai lava i e sa ngā rurua o le i amataina le ta whianga ia se i o lava i e o na ngā rurua ina ua mai ia le ta whianga ia se amatanga na nei waenga whatalitanuanga lau sunga le so man whalot ia ko af taimo le fina ngalo whaalia lau sunga le pai a onga le ala wo wala mai le onga tonu o le whenga inga le atua malona nu ia in ngā luenga wha perfecta wao le tau mawhainga lawa ina e toi foi i le whenga inga awa atangia mai ai fo e nau ta inga o perfecta mala lato ngā luenga ina ia alo fia le ta whenga ia le o whai lava ia o le mawhai lava le nu ke nuu inga nā whaalonga ta. Ia le wanga il ta whenga. Ia sa wha pēnā o na ngā lulu e pēr perfecta. I le taita ina o le nuu. Ina ia o ngā tasi ma le whenga ika. O le toia e fo i o le ta whenga. Ia toi tau mwhai fo i perfecta ina ia wha pēnā laba o na fo i le nuu i le whenga ina. E ma fo i le atua pē o na. Abe se ina mai i la tau. Mai ai kupito le mesa no fo polonga ai. Ta ua lan ngā luenga wha perfecta i le. Mai tau atu. Ia. Pe ono ngatasi malo whina ngalo lau sunga i le. Whai a onga. Brian? Ia, whawhitai au sunga le. Tai tai mo le whawsiri. Ia, te loe au wai fo ilo u manatu i le. Ina ngalo whaadia. Langlongo ina fo i le. Sau noanga le. Sunga ia matafa. Au o mau ai foi manai fat manatu e tatu te mafo fo atiri e foi le ta u pe ofeta ia e mese i sa uva inga i le tulanga o le tatu foi kanona ia por tatu tuspa ia keusiano ona e mafo fo i le ta u tusi nei o lo tam fai e vai di mai ia langona ia o le vai tau o ta whianga o sauni atu mo ta whianga ia me se fo taimi na wo o le nu ta whianga o le silea me o lo fata ua mai i tustusinga le perfecta tatu whanongolongo ai ma tatu matau waile ia langona o le whanua noa langona o le mata o le fefe malpopole ia au mafua ona o ta ule tu lango tatu kanona ia ona ole iai tusi o tustusinga o iai tono tustusinga le perfecta tono tuspa ia kepsian ia ai eselo na tu lango o iai tono le tuspa ia e pe ia pela tusi a wenga ia o tatu tai tono matalia ia ole tustusinga le perfecta ia mia ia ai eselo na fatu langa ina tono le kanuna le tuspa e pe ia olo o fata oto ile vaenga e ta o tustusinga ia olo ia tustusinga o langona ma mafufonga ese tele o tustusinga tusi fa solo ia ai ino fata oto tono tato tuspa ia ono tato nungo upo ia mamanatu le perfecta ia le mia ia le ma santa ia le mia le weeping prophet ia po le perfecta tangi vale ia o lo tamu fai fa mausa lima fa mai o tonu ia langona nei a tonu lo au mai ele perfecto ia le mia ale ala o matua to a fa lau tele ile tusia wenga ia o le fa lau tele le ina ia tatu mafu fau e foi
I le vai tau o tawhianga. I la ngona whaare tangata. Wai moni lava o lo o whamamafa mai ia le tūlanga le o le whaolatanga le atua peonta ua le sunga e matafu. Ia ai foi tū whaare tangata e tātou te mafofau e foi. That these are real human experiences. Ia atone so tai foi ma le tātou vai tau. Ia I mea o lo tutupu foi. I le nei vai tau tono lalangi. Ia o le situlanga ua o manatu foi se foi le tāua pe o feta I le whatatala noa ina o le tāwhianga. Lea ua tāua le sunga ia maltafa ia tusi se kieru. Ia o te whaapopo foi lama le tusi ia le mia. I le toi ngā o langa foi lea o lo whata oto mai pe o feta ia. The type of life et tau ona ola I lo tangata. Lea ua tupu tāwhianga. Mo le o le tāwhianga. Le se mea la to e foi e foi tuan manatu o leo te in the exile facility le ala me fai. Ya au le fata oto mai se ke. E ia le tuinga o langa e tau ona o lai ia tangata iuteia to tonu o tāwhianga. Ua suia mai le tuinga o langa sa wha vai I tu la fono wha le lotu tonu o le malu. A lea ua I se nofuanga ua leo to I le malu. Ua iai fo I la suinga I tu la fono. Ua iai fo suinga I la interpretation ia po le whawinga ino tu la fono. Mō le tangata o lo whatawhea. Lea lai ta ua le tuse o sekier. E a tuse a Jeremia. E peise I a whaitau le mataapulusu iwa. Foi po e 5 le fitu. E peise I e leise anganga I toi fo. Pe o le lana nofo e loi o le nu. Ona la le whapea mai le profeta. E o tau whai whale mana nofo ai. Tō ai e whatoanga, mai e whanwhanau. O upo le profeta e o tamu whai a mai fo I sisi la ngona o le tāwhianga. E whoringa mai, e le se tō e fo I Jerusalem. E o lana winga, e se fo I la le ato o le whaolatanga o le rii. Mo I le wheaua a Jeremia. Pe o isi pe o feta o le wha moe o le whaolatanga o le toi fo. A Jeremia. Pe atangia I le mataapu lea I a lusu iwa. E o le wha moe le ri. Lea o tō ieri no fuanga fau lea. O lai loa. Whai au tō whale, tō au tō whatoanga. Ia ma o lai loa. E pe o lo a mai fo la sisi la ngona o le tāwhianga. Ia e ala I le wheaua a Jeremia. Ia au sisi fo ina interpretation po sisi fo ina whawinga ina o le whaolatanga o le ri. Ia e o loo maua mai I totono o le tāwhianga. Ia peo se whatupunatu ia ma se waiwainga tu sai fo I ma le tātou tanuanga. Whawhitai. Au whawhitai, nau sunga Brian mo le porsanga. Ia le awa hata mai e lava le winga o le tāwhianga. Ia ma le waaia perfecta I le tāwhianga. Ia ese fo I le whaataina. Alo mai tau atu. Ia o le alava e le lifale lau sau doanga. Ia I le perfecta ia ala tau tūsinga. Pe ona ia Isaia o Jeremia se kieru. Ia ma perfecta la aiti e to sulua le mulmuni mai. Ia I vo I la tau na mua I. O mai tala o tal whaasolpito o Israelu. Pe o Elia ma Isaia. Ia, na ngā lulu e fo I ngā luenga wha perfecta. Ia, tau wha mala wal tā whianga. Ia, pesa o au pere ai, lau sunga mauleli. Ia, whaktai mo tā siri. Tā siri tā ua fo I mo le whaafonga angan tātou o tunu. E sa o le leia, o loo ina ia wha manino pe le mano le atunu. O le tā whianga le tele na mātou tala noa toi. Tā whenga ia le whenga I perfecta ia tau o perfecta ia tusi o writing prophets. Ai leo la vea ia tangata taito tasi o lo ave elinga ngana le upu perfecta le ngana e peru. E a mata mai lava ia apera amo na tau e tusipa ia o le perfecta. Fua lai le ngā solonga mai nga o le tusipa ia. Pe ona tā ua e tō o mawai. O le e soto si fulma le iwa. Na osi ai whea ngai ngā lea tua malona nu. Wa seki ia boundaries. E le to e oi tua. O ngā luenga la ia perfecta ia
Pe a fua I mea awa oi I te tono o le kolisi nei. O perfeta mua Israel. O a mosa ma o sea I lunga. A o mika ma Isaia e pito I lalo. Sa ngalu lue, o le lato ngalu e wha manatu le whenga inga lea. Lea sau no atu ia to o mawai. O la tau o tangata o le whenga inga. O la tau o tangata o le whenga inga. O le whenga inga. A e soli le whenga inga. Whaasala oe. Whaasala. O lea lai wha manatu e o sea ma a mosa I lunga. A e wha manatu e mika ma Isaia mua. I lalo le. Ma lo yuta. Ia. O na o mai leo le tawhenga lea ia. A Babylonia ma whatawhea. A sila ia I le. E Yeremia luas furu ma le vadu. O lofi I nau ele perfeta leo Yeremia. Ma lesi perfeta I noa e suafa ia Hanania. O le manatu Hanania. E na o le lua tausanga e o aile tawhenga. A tau te pole yuta. E le umianto atu tau e le whapena le atua. Wa ese mau mai fe auna ta la Yeremia. Ai umai fonga le tala. E se le perfeta leo Hanania. A tau fa se na ufeta lai le atua ia Yeremia. Fai atu ia Hanania. O lai se la na perfeta. E le o le umi na o le tawhiang. O le wingo le manatu. O le mea le manatu ia Yeremia. Talia yuta le tawhianga. Talia. Submit ia Babylonia ma Nebukadnezar. O ila le ustai pe un tau whamatala e sunga ia kolia le tawhianga. O le whea una eskel, wa o eskel una alu tawhianga, au Yeremia ngā ai kupito. O le whea una le eskel, talia, whai whale ma talia o ina tonu wa e mawaila o onga utou. Ai so ia tau te manatu e le se meftau I le tawhianga. O le whasalanga ia pe a wha upa pena, o sea o onga, mai le atua, mo le nuu o Israel. Ta wheanga lava ia le tau tala noa, I leo tangatai tō tas. O le nuu, faithful community, wa sala, soli whengai. O mai lo perfeta, la unga wha vai la tō la unga. I le whengai nga male, tu la whono mose. Soli whengai nga, saud whasalanga, whata whea o o tō, toi au mai o tō ele atua stein. Peo lau talia tu lea lau. Aloha aftai. Ia wa, te le mana tunga le lei peo na whaasoa mai eisu ngai whai a onga nei. Ma lea lau o manino le atau le vai. O perfeta o tangata wala au wina le atua. O mea whai galuenga le atua. Whaatonu le sa valinga alo nanu. Lea lau o maa ua mai. Lea na o perfeta ia la tau tūsinga. Ia ai mawhai ona ai tua atu, a mata mai lava ia apero amo pe ona wala awina. Ona ngā lue ona whaina ngā luenga wha perfeta. Lea lai o mai fōi le vai tau o le tāwhenga. Ia, o perfeta na tau mwhai le tae le nuu I tua I le whengainga. Ina ia mantua le whengainga. Ina ia ola ai. Ia au alu le tāwhenga. Lea fōu wha mawhana whana perfeta. Ta lia le tāwhenga. Lea wa ea le jai o Jerusalema. Le ne ahi ngā tupu na tofi mai e le atua. O si ngā taulanga e whai ma alofanga. I luma o le atua. O le tāwheanga la. Ma le o mai o whaafita uli pe ona iai le lalolangi o Israel. E mafua ono lo lato le sāvania. Sāvavani e tusa mane wheanga inga. Ia la whaamuta I le. Le vaenga le tātou polkalami. Ia o wafo ia tātou whaasalalanga whaapisnis.